A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah alaina futuhal arifina bika ya rabbal alamin. Nibak keuseumpatan nyoe, geutanyoe akan tajaweueb saboh peutanyaan. Na ureuëng tanyong, "Teungku, teuma peue kheueh Al-Qur'an nyan jeuet tameurunoe seucara otodidak? Atau jih geutanyoe tameurunoe-meurunoe keudroe teuh, hana payah meugurée?" Lagée na ureuëng ahli IT, komputer, that carông geuh. Atau na ureuëng sampai jeuet peugah helikopter. Nyoe tacek meu-SD tan tamat. Tapi bak geubuka-buka YouTube, bak geubuka-buka Google, ka jeuet geuh, ka jeuet geuh peugah. Ha, jadi kiban deungon tanyoe meurunoe Al-Qur'an nyoe, peue kheueh jeuet tameutirée-tirée tanpa tameugurée? Ha, untuk tajaweueb nyan geutanyoe harôh tateupeue dilée. Uroe nyoe geutanyoe tabaca Qur'an. Ya, uroe nyoe ka 1400 thon leubeh geutanyoe mantong tabaca Qur'an dan sama lagée nyang peue geupeutreun lé Allah keu Nabi geutanyoe jameun. Pakon? Karena Allah Subhanahu wa Taala geujaga deungon dua cara. Ha? Melalui dua proses Al-Qur'an nyan trok bak tanyoe. Nyang geuphon deungon geutuléh. Ha, pajan phon geutuléh Al-Qur'an nyan ka neutuléh di masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, ka geutuléh. Ha, seulanjut jih di masa Abu Bakar kon lé geutuléh, geukumpolkan. Bak masa Saidina Utsman geukumpolkan keumbali dan berkembang, berkembang sampai uroe nyoe. Ha, meutateuoh pih kiban ka beutôi-beutôi geuthat lagak-lagak ka. Ha, peutanyaan jih meunoe, teuma ulôn tuan nyang na mudah raseuki, nyoe, na geuh yum pineung kali nyoe, na geuh yum udeueng, na raseuki tajak u blang. Nyoe lôn neuk bloe Al-Qur'an nyang paleng lagak, nyang paleng raya. Ngak jeuet meurunoe Al-Qur'an keudroe, tanpa meugurée, han jeuet. Pakon? Karena Al-Qur'an nyoe na saboh cara teuk trok bak tanyoe. Pakon? Al-Qur'an nyoe deungon geubaca. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jameun geutalkin lé malaikat Jibril. Allah Subhanahu wa Taala geupeutrok Al-Qur'an keu geutanyoe, keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deungon perantara malaikat Jibril. Geutalkin keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah geutalkin keu sahabat-sahabat. Ha? Sahabat geutalkin keu tabi'in, tabi'in generasi-generasi sampai geutrok bak tanyoe uroe nyoe. Makajih enteuk na gurée-gurée jinoe kan ureuëng geupeugah, "Oh nyoe teungku nyoe na sanad, na sanad." Peue makna na sanad? Gobnyan geubeulajar Al-Qur'an, Teungku Abdullah gobnyan na sanad. Pakon? Geubri sanad gobnyan Al-Qur'an lé gurée, karena pakon? Karena gurée gobnyan geuyakini bacaan Teungku Abdullah nyan ka saban lagée bacaan beliau. Dan bacaan gurée gobnyan saban sama, sampai keu para salafus saleh, trok keu sahabat dan trok keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, beulajar Al-Qur'an nyoe han jeuet tameutirée, maka wajéb geutanyoe meugurée. Pakon? Karena Al-Qur'an nyoe lagée nyan kheueh geupeurunoe lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara at-talaqqi atau bil musyafah, transfer dari mulut ke mulut. Guru membaca, murid mengikuti, kemudian guru menilai apakah bacaan si murid sudah sesuai dengan bacaan gurunya. Begitulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jameun. Rasulullah jameun han geubri-izinkan sahabat-sahabat untuk geubaca Al-Qur'an nyan keu ureuëng laén, sigohlom sahabat nyan saban geubaca lagée baca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena nyan geutanyoe peureulée tameugurée dalam baca Al-Qur'an nyoe, han sép deungon tameutirée. Mudah-mudahan peue nyang geutanyoe sampaikan nyoe na manfaat bagi geutanyoe. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.